Le jour vient à peine de se lever. Tout est calme, frais, tranquille. Dans la campagne verdoyante, rien ne bouge. Rien. Si, une petite silhouette apparaît au bout du chemin. Mais qu'est-ce que c'est? Une tortue. Une drôle de tortue. Elle porte un short très court, un débardeur et de superbes baskets. La voilà qui ferme les yeux, qui se concentre, puis qui s'élance. Mais que fait-elle donc? Elle court. Félicie la tortue court. Elle court pour le plaisir. Elle adore ça. Voir le paysage défiler à toute allure de chaque côté de la piste est grisant. Sentir le vent siffler à ses oreilles est merveilleux. Alors chaque matin, tandis que les autres tortues dorment encore, Félicie se lève et gagne son lieu d'entraînement préféré derrière la haie. Et elle court. Personne ne le sait, sauf les oiseaux. Siffle le rouge-gorge. Oui, elle a 3 secondes de moins qu'hier. Roucoule le pigeon. Pour une tortue, elle ne se débrouille pas mal. Gazouille les tourneaux. Mais pourquoi elle fait ça? Piaille la pie. Oui, c'est vrai. Pourquoi Félicie vient-elle courir ainsi chaque matin? Parce qu'elle caresse un rêve, figurez-vous. Dans 15 jours ont lieu les grands Jeux olympiques des tortues. Et elle aimerait tellement y participer. Dans l'épreuve de course, bien sûr. Les Jeux Olympiques? Tu n'y penses pas? S'exclame Hippolyte. Hippolyte, c'est le grand chef des tortues. Il est très vieux et c'est lui qui décide de tout. Une tortue d'Hermann aux Jeux Olympiques? Non mais, tu t'es vu avec ta grosse carapace et tes pattes épaisses. Tu n'as pas peur du ridicule? Félicie est très vexée. C'est vrai que les tortues d'Hermann n'ont pas la réputation d'être très douées pour la course. Mais il peut y avoir des exceptions, non ? Bien sûr qu'il y a des exceptions. Assure le merle, très sûr de lui. Nous allons l'entraîner, dit la cigogne. il va vous étonner. Désormais, le matin, Félicie n'est plus seule. Les oiseaux l'accueillent dans un joyeux concert. Les tourneaux décident de la distance à parcourir. Le pigeon chronomètre son temps et le merle lui donne des conseils. Baisse la tête, Félicie. Fais de plus grandes enjambées. Oui, bravo. À l'arrivée, le rouge-gorge lui tend une feuille de salade et une belle cerise bien mûre. Mais ce n'est pas tout. La cigogne, qui a beaucoup voyagé, lui parle de ses futures concurrentes. Méfie-toi de la gringalette, Félicie. Elle n'est pas grosse, mais sa carapace est plus légère que la tienne. C'est un avantage. Attention à la tortue patapouf, Félicie. Elle est si grosse qu'on croit qu'elle ne peut pas bouger, mais quand elle s'élance, c'est terrifiant. Prends garde à la tortue marine, Félicie. Habituellement, elle remporte les épreuves de natation, mais si elle décide de courir, elle peut être dangereuse. Félicie enregistre bien toutes les informations et poursuit son entraînement. Ça y est, le grand jour est arrivé. Félicie
Félicie, accompagnée de ses entraîneurs, vient d'arriver au grand stade olympique. Elle se sent bien petite, car ses concurrentes semblent redoutables. La tortue hargneuse n'a vraiment pas l'air aimable avec sa mâchoire crochue. Et la tortue girafe, avec son long cou, on dirait un serpent. Enfin, le signal du départ est donné. Vas-y, Félicie, vas-y, tu vas y arriver. Allez, Félicie, tu es la meilleure! Félicie gagnante. Allez, Félicie. Tout le long du parcours, les amis de Félicie sont là pour l'encourager. Mais Félicie n'entend pas, elle est bien trop concentrée. Un pas, encore un autre, encore un... La voilà qui dépasse la tortue géante des Galapagos. Félicie court, elle court régulièrement, sans faiblir, sans se décontracter, le cou tendu en avant, sans perdre la piste des yeux. Devant elle, il n'y a plus que la terrible tortue Matamata. Sentant Félicie approcher, elle tourne la tête et lui décoche un bon coup de dent. Oh, Félicie vacille. Va-t-elle se laisser distancer? Non, elle repart, dépasse la tortue girafe sans même lui accorder un regard. La voilà seule sur la piste. Deux petits fanions là-bas signalent la ligne d'arrivée juste devant la tribune d'honneur. Félicie l'a franchie, elle a gagné! Chante le rouge-gorge, le pigeon, les tourneaux, la pie, le merle et la cigogne. Elle a gagné! Elle a gagné! Quel vacarme, mais aussi quelle gaieté!